kɛnɛ Iskandaria. Cɛ nɛr kä Khartoum kɛnɛ Bor Sudan kɛ Jazira. Wä ti kɔn diaal ti a thin cɛ lɛr kä mal yɛn nuɔrä. Cɛ nɛr kä Europe, cɛ nɛr kä US, kä cɛ nɛr kä Canada, kä cɛ nɛr kä Australia kɛ run waŋ. Kɛ wa mɛ wä run waŋ kä Australia. Yɛ lɛr kä mal yɛn diaal. Ɛŋɛn dämuɔ run den tɔndu kä motivation and awareness. Bä kɔ aware yɛ kɛ ti kɔ lar kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn wunɛ nɛ dhɔr piny wunɛ mi cɛrɛ min tɛ ko̱r a wän thilɛ mɛ ni wä piny thɔŋ mi jɛn ko̱r te thin a wän min tanɛ thin kɛ wur jaŋä. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛ ti kɔn tɔ nuɔrä tanɛ ko̱r kɛ. Ca diɛ riala kä kɛ wunɛ nɛ dee Kobɛ dee bo. But thilɛ mi cɛn a nɛn kä thilɛ mi ca na gɔ̱a̱r ŋa gat rɛy Kobɛ ɣöö cɛ bok kɛ kär na bok banɛ kulɛ guic na walɛ mɛ bɛ bok. Mi ɛ bok in wa̱a̱rä. And then kajɛ ni jɛ ko tɛ ti ŋuan ti la̱rä la bɛ busy mi nan. Cɛ rɛ mi lar yɛ mi dan mi tuɔk lɛr yɛ the latest news. Kä Nasir bä thilɛ mi cɛn nɛn ko dee wä bok kä Nasir. Bä kä dee wä bok kä Nasir bä kä dee bok lɔk thilɛ mi cɛn nɛn gɔaa kä Nasir kä rɛy lɔk kä thilɛ mi cɛn nɛn. So mi yɛ bok ni kä kɛn gɔaa da̱rä wä tɔ kä Ulaŋ kɛn rɛy kä Ulaŋ kɛ Nasir kɛ rɛy lɔk kä ka̱y nɛn mi yɛ bok thin ni kɛn gua̱th ti wä kiɛn. So min bum ni jɛn the most important thing min te kɔn jɛn wun ni canɛ te kɛ gas kä United States of America. Canɛ te kɛ gas dan min an in te kɛ kɔn kɛɛl. Gas ɛ jiɔ yɛn ɛ panɛ jɛ. Ko panɛ jɛ cɛ jiɔ nɛ nɛ ci gas ɛ bɛ ben kä cɛ la nɛ kɛ pay ɛ ci wä. Kɛ pay ɛ ci wä cɛ jiɔ yɛn South Sudan diaal ɔ tanɛ kɛ gas. Ma bi ben kä kɔn kɛ pay diɔk. Cɛ lar yɛ mëëdan tanɛ kɛ gas bi ben kä kɔn kɛ pay diɔk. Cɛ lar yɛ ban tekɛ gas bi ben kɛ pay diɔk ni dan. Cɛ kuɛn. Ci gas cɛ ben, cɛ jiɔ cɛ ben kä DC. Mɛn cɛ lɛn jiɔ wet bɛ ben kä Midwest, tɛk state bɛ ben thin kä Midwest. Cɛ kuɛn bɛ ben kä Midwest. Kä cɛ ben kä Midwest. Gas nɛ gas dan Dapkuɔr, acting chairman of IO, cɛ cop kä Nebraska ɛn thiaanä mɛmɛ. Kɛ ɔ ca̱ŋ da̱r nan cɛ cop kä Nebraska, kä Omaha, Nebraska. Wi̱i̱ in di̱i̱t in te nuɔ̱ɔ̱r diaal thi̱n, wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r min di̱i̱t kä Nebraska, kɛ wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r min di̱i̱t kä Minnesota, kɛ wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r dhɔr in cɔal Iowa, kɛ wi̱i̱ thi̱n da̱r wä thi̱n jɔk ti ŋuan nuɔ̱ɔ̱r thi̱n lɔŋ. Kɛ Utah, ŋuan nuɔ̱ɔ̱r thi̱n bä kɛ Utah. Amäni Colorado bä tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱rä, ma Texas bä tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱rä, lakin majority tɛkɛ Nebraska kɛ Iowa, kɛ jɛn kɛ Minnesota. Kɛ South Dakota bä ŋuan na thi̱n, tɛ majority mi kɛ South Dakota bä. Tanɛ kɛ naar United States kɛɛliw. Kuɔrä wi̱i̱ yɛt cɛ ben. Kä duɔl ba duɔl run kɛ saa 11. I think address ɛ ca kui̱n raar run mɔ. Biɛ wä guic kä biɛ wä jɛ kä post na. Ganɛ ay wä kä post na ti kɔn in cɛ ti a lɛl cɛ rɛ mi ɛ jɛ bä cɛ share kä timeline dä bä. Biɛ wä jɛ address piny. Gua nan in ca kä thur thin in kuɔr ay wä. Biɛ wä jɛ piny diɛn address kä Omaha, Nebraska. Omaha, Nebraska run kɛ saa 11. Bi duɔl bä rɔɔdɛ tuɔ. Ma ji̱ ram dual kɛ security gɔaa ca rialikä, security America ma mi gɔaa ca state of Nebraska. Tulɛ dual bi wä gueth mɔ, bi wä gueth dulɛ mɔ mɔ. Ca lar bä kɛ ram mi wi̱i̱ ben kɛ nyɔt bä. Ba nyɔt ni yɛ kumɛ raba ba naŋ gual a naŋ kɛ ram mi te nyɔt thin. So kä mi ba pi̱t kɔn mi pi̱ ku leth bä. Ci ma pi̱ leth bä ba inaŋ gual ni kɔ lam mi pi̱ leth bi lɔ te kɛ mi da̱r thin jɔk bi lɔ bä raar. So tɔ diaal tɔ ca kɛ rialikä ɛ gar. I hope jɔwdɛ gɔaa ma clear. Tɔ ca kɛ rialikä ɛ ji̱ IO. So ɛ chapter duŋ Nebraska cɛ lätdɛ gɔaa, cɛ rɔɔdɛ guir. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ kä wunɛ nɛ state ni diaal, Iowa, Nebraska, Minnesota, South Dakota, Colorado, tɛn ti bänä kä Washington, Seattle, ti kɔn ni wä run, ti bänä kä Washington, Seattle, ci kɔn ni wä run. Kɛ ni ti a jäl ɛn tɛt inä bä ti a jäl kɛ state ti ɔ kiɛn di gär. Thaar nath kɛn gär Nebraska run bä la too crowd run. Nebraska run bɛ la too crowd run ŋa̱c jɛ ko ŋa̱c state of Nebraska. Ɛ welcome. Cual jɛ Good Life. Run ba welcome kä Good Life kä bɛ la too crowd run in Good Life. Bia jɛ ŋa̱c yɛn kɔn wiaa Good Life run wä bia wä jɛ ko jɛn cual kɛ jɛ. Tayɛ di rɛ dɛ sign dɛ cual jɛ Good Life. A jɔkɛ ni ji̱ welcome to Good Life kä Nebraska. So run bi state of Nebraska Good Life run bɛ kɛn state ni diaal 10,000 lek kɛ 100,000 lek. Nyin Minnesota run ba kɛ welcome run ti diaal ti bänä kä Minnesota run bɛ wä cuup nɛ kɛ Nebraska. Run diɛw jɛ run bi ji̱ South Dakota bikɛ cop run ba kɛ bi ji̱ Iowa bikɛ wä kɔny state run diɛw jɛ bɛ cop rɛy run. Cäŋ amɛ ka ni ruac kɛ kua̱rkiɛn ɛ kakɛ ni jiɛ kä thiram cɛn ni jiɛ bat run bi na diaal bikɛ cop. Amanɛ Texas, Longhorn Texas run diɛw jɛ bɛ cop bak bi na cop thi̱n. Run ji̱ a i̱ ɣöö run bikɛ tekɛ duɔl run kɛ saa 11. Go̱rɛ ɣöö bi te wänɛ mi gua̱a̱r duɔlɛ kɛ saa 10 kɛ saa 9. Bi te guäth duɔlɛ kɛ duɔl ba tuɔk kɛ saa 11, but go̱rɛ saa 9 kɛnɛ saa 8. Saa 8:30 kɛnɛ saa 9 bi cay du math rɛy thor biɛl kɛ cay America math rɛy thor biɛl bi cay du math rɛy thor biɛl kɛ saa 8. Bɛ i̱ wä jiɛn wäni kɛ saa 8 kɛ saa 9 ba i̱ wä jiɛn wäni. Kɛ mi go̱o̱ri bi wä jiɛn kɛ na bi na wä ner kä bɛ tekɛ thur ti bi wä ka̱n. Go̱o̱ri bi wäni kɛ saa 8. Cɛ go̱o̱ri bi wä kɛ saa 11 na kual tuɔɔk duɔɔr kɛ wä tɛk a ri bi wä na wä nyuur. Bɛ thil gua̱a̱th nyɔk na rɔ jiɛn wa na wä nyuɔth thurä. Bi na rɔ lɔ nyuɔth thurä na nyin a da̱k. Na ci duɔl da̱k. Bi ŋal wä bi wä jiɛn gaat muɔɔr ɛ kɔn na ci miss for a long time kä state ti ɔkiɛn. Kä bi wä jiɛk kɛ nɛy ti kɔn te Good Life ti lät na ci na rɔ jek bi wä jiɛk kɛ naath. Run ɛ gua̱a̱ mi gɔaa mi bi wä jiɛk kɛ nyiee muɔɔrä kɛnɛ gaat muɔɔrä kɛ däm muɔɔrä.